Allaha soqqamaanchi nabiyyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam togo yinoonni: Onte coye horri're onturi horri'nekkinni yinoonni. Heeshsho'ne reyo iillitu'nekkinni, fayyimma'ne xibbu iilli'nekkinni, faffo'ne ruukkimma amaddu'nekkinni, wedellichimma'ne gee'rimma iillitu'nekkinni, jiro'ne buxima kuttubbu'nekkinni yinoonni. Xaano lamalu loosira qolchamme lamaluri iilli'nekkinni yinoonni. Meessaneeto'ne hawissanno buxima agartinoonni. Shokkishshao'ne jiro galaalchitinoonni. Sona soorraa dhibba agartinoonni. Manna caacceessitanno gee'rimma agartinoonni. Woy kayinni hedeweelcho gorto agartinoonni. Jaddaalinna arrishsho galchiminni fulte soojjaatoonni e'a geeshsha agartinoonni yinoonni. Ayirraddu diibii huuro harunsaano Allaha keere dide'noommo. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ayirraddu diibii huuro harunsaanonna macciishshaano Allaha keeri shooshanqesinna eltosi ki'ne aana ikkito yinanni techota boohaarshu qixxaawonke aleenni nabbambummo hadiisinni hananfoommo. Aleenni nabbambummo hadiisi lamalate sokka ikkanna techora kayinni qixxeessine qineessinoommo'ne qixxaawo maxaaffate qoolinni ati mamoote reyatto yitanno qixxaawonna isliminnu heeshshote heeshshote ikkanno heeshshotenna jeejjote ikkanno amma'nooti yitanno qixxaawubba Allaha fajjonni ki'newira qolle sayisate wo'naalleemmo. Qixxaawo tenne qixxeessinenna qineessine haa'ne shinqeemmo'neri affininte gede ani Muhabbi Huseenihonna Jaafar Tunsiisiho. Qixxaawonke goofimarchi geeshsha harunsitinanni gede keeshsho'ne DBU huuro ledo ikkitanno gede lende koyinseemmo'ne. Truly he is the one. He has no father or son. Truly he is the one. He has no father or son. Everything in creation was by him begun. Everything in creation was by Ati mamoote reyatto? Tenne yannara ati yuniversitete rosaancho ikkite rosokki gudde rosu alamenni sa'e loosaancho ikkate mitte semistere calla gattinoha ikka dandaanno. Woy kayinni baxatto baxillaanchokki afi're Fiixikkinna jaallakki ledo hagiidhite ayirrado minaanna ikkate mitte lamala calla gattinoheha ikka dandaanno. Hattono heeshshokki soorrate manni gobba darante annakki, amakki, roduuwakki hattono jaallakki hattono ilamootto nafarakki laittokki keeshshootto. Lowo yanna keeshshitto gedensaanni techo kayinni heeshshokki woyyaabbeenna minikki manni heeshshono woyyaabbeenna insa ledo xaadate lamunna sasu barri callu gatinoheha ikkanno. Ishshi ikkixana ati mamoote reyatto? Konne mereero reettoro maricho qixxeessoottonna Allaha alba maricho ku'latto? Hanni mitto mitto coye kayinse hasaambo. Anfummonte gede daddalaanchu hedo didaddale tirfi'rate, danchu waagira hira diworbimmate kiirantanno. Tirfe erote ero afi'nanni daddali afamiro waaw yiisiisanno ayide ikkino daafira tirfi'nanni uduunnira mitto mittore lendiro tirfe tirifrif yitanno ayide. Horonsiraano dancha uduunne danchu waaginni afidhanno. Daddalliha ikkiro dancha tirfe afi'rate ikkinnina tugi ledi yinannihu maa assanno? Ishshi anfoonnikkiha lambe meessaneeto woyyeessa hasiissanno ayide? Dikkote dani woyyanni harino. Abbinoe uduunni mannu adhannohu bati'rino. Dikkaanchu lexxino. Ikkixana dikkaanchu kuni kulliha ee adhannoha ikkiro mayira nookkiha kulle diadhinanni? Insa wonanni diinihalla uyite adhitanno yite heda dandaatto. Ishshi ikkixana ati mamoote reyatto? Konne mereero reyittoro Allaha alba maricho kulatto? Xaano Allaha soqqamaanchi nabiyyu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yininte gede adduniya sijinul mu'min wa jannatul kaafir, adduniya muslimootaho usuru mineeti, kaafirootaho kayinni jannatansaati yinoonni. Manchi beetto ikke baattote aana milli yaannoha duuchu coyi fattanannosi. Allaha agure Allaha agurre yiinore la'nayiri, coyi'nayiri, intayirinna angayiri hattono babbaxxitino yortonni sheexaanunna nafsiyya halante ati Allaha hajjonni gobbaanni ikkatto gede assitannohe. Ishshi ikkixana ati mamoote reyatto? Konne mereero reyittoro Allaha alba maricho kulatto? Hige anfinte gede tenne uulla aana Allaha manchi beetto babbaxxino garinni kalaqino. Mannu akata lamewa beenke la'niha ikkiro Allaha hajajamannohanna Allaha kaadannoha afi'neemmo. Afiinke gede ikkoonkena atera Allaha waajjitanno jaalla hooggeennahe giddokkinni isliminnu halaalaancho ikkinota affanni heedhenni hattono wo'munkurinni Allaha naja fullanniho Allaha jammiro ikkinota affanni heedhenni hedokkinna ga'a jaallakkiwiinni xibbunni hoongunni hattono jajjotenninna reyotenni baxxattota affanni heedhenni techo insa ledo oso'latenna luulate yite Allaha kaadattora dandaatto. Ishshi ikkixana ati mamoote reyatto? Konne mereero reyittoro Allaha alba maricho kulatto? Horonta ati looso hattono ati lossatto ooso haammata no. Ooso tenne lossatto woxinna jajji angakki dino. Oosichikkira albillichote heeshsho biifisattonna hattono dancha uddi're hattono dancha uddi're xu'manna darawonsanni taaltawo hedattota agurina techo itte ga'ara sa'aari wicicci asse qarrisinoheha ikkara dandaanno. Tenne dandaa hoogge insa lossate insa lossatenna barra sayisate yite Allaha hajajo diigattora dandaatto. Kaphatto, haqaqqaalatto, hattono wolere kuri lawinore assattora dandaatto. Tenne giddo lahabbooti, ati mamoote reyatto? Konni kodani kodaninni heedhe reyittoro Allaha alba maricho kulatto? Seeda yanna Allaha waajjitanno galte afi'rattora Allaha huuccidhanni sagaddannota, soontannota, buxicho marartannota, hattono minikki manna ayirrissannota, ate ayirrissannohetanna baxxannoheta, oosichokki diinete aana lossitaota, olluu haqqe agartaatanna hattono ga'a Allaha jannata ledo eattota xa'midhanni keeshshootto. Allaha xa'minoonni coye Xa'miraanchu hasi'ri saatera ikkikkinni isi umisi hasi'ri saateranna yannara aannota afittokkinni keeshshite huucci'roommo du'aayye ikka gibbinoena yite muddante taaga huucci'ritto galtenni gurcho galte a'rite Allah halaale agurte tenne uulla aana hee'ra hanafatto. Xaano wonaa xa'molla habbooti. Ati mamoote reyatto? Konni akatinni reettoha ikkiro Allaha alba maricho kulatto? Rodoo'ya, togoori yiniro ikkiro digoofanno. Yaa hasi'roommotilla leeltinoheha lawannoe. Rodoo'ya, baxitto dani hajo aana hee'rittorono, hanni reyokki techooti yite hedi. Kuri korkaatuno reyo kultanni didaggannona, woy kayinni ati hexxootto hexxubba giddo reyote injaawo gibbaaseti dinona. Gaa Allaha alba shollaataamo ikka hoogate umikki techo umokki techo reyattohu gede assite qixxeessi. Rodoo'ya, tenne macciishshite sammi yitootina, hanni ati umikki seekkite hedi. Hiikkoye dancha looso duure amadokka yii. Hiittee bunshe'yanni qorowamokka yii. Reyo reyattota buuxxe heedhenni reyatto barra xeertisse heddooti. Reyo techooti diyitawohena. Hakka wote woxekkinna yannakki danchu garinni horonsi'ra dandaattona. Danchu loosi aana keeshshatto. Bunshe loosateno qorowamatto. Umikki, annikkinna amakki hattono wo'mante daga haqqe wo'mante daga haqqe woy halaale agarattoha ikkattona. With his infinite power, anything could be done. With his infinite power, anything could be done. Ask Allah for his pardon. Ask Allah for his pardon. And you'll enter the garden. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ayirraddu DBU huuro harunsaanonna macciishshaano baalunku wirro hinge assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu yineemmo'ne. Tini macciishshitinanni hee'noonniti DBU huurora sa'a'neti lamalatenni mittegge sa'anno boohaarshu qixxaawonkeeti. Ayirraddu macciishshaanonke aleenni eote kullummo gede techora lame qixxaawo qixxeessine ki'newa kamballi yinoommo. Umi qixxaawo macciishshitinita ikkitanna aantanno qixxaawo kayinni loosi'ya miili Jaafer Tunsiisihu qixxeessino. Isi widira hingeemmo. Before him there were none, of God he had none. Before him there were none, of God he بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ayirraddunna baxamaano DBU boohaarshu qixxaawo harunsaano Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi Allaha fajjo ikkeenna techono tenne qixxaawonkenni ko bayicho xaadiseyonkera Allaha lende lende galanteemmo alhamdulillah. Hakkii saino techonke qixxaawo isliminnu heeshshoteno ikko jeejote ikkitanno amma'nooti. Kuni mittu mittunku muslima ikkewo manchi afanna woloota mannootirano affewokki mannootira rosiisa hasiissanno coyeetinna Afisiisa hasiissanno afattooti. Tinino isliminnu heeshshoteno ikko jeejote ikkitawo amma'nooti. Wole isliminnu gede ikkite heeshshoteno jeejoteno ikkitawo amma'no horontayi albaano dinoonkanni, koye ka'ano didaggawo. Hiittoo ikka yaannoha mitteenni harunsineemmo inshaallah. Anfoommontenni gede isliminnaho yaa mayyaatero anfoyi. Isliminnaho yaa istislaamu lillahi, Allaha subhanahu wa ta'aalara hajajamate, fi awaamirihi wa nawaahihi, Allah hajajewo coyi baalira ishshi yaate, hooleworichinni kayinni hoolamatenna xeertirate agurate. Wole widoonnino isliminnaho yaa Allaha subhanahu wa ta'aalara heeshshi yee kaentinni iso callicho magansi'ratenna nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam no ikko albaanni nebiyyaate abbitewo doogonna rosiischota baalanta haaratenna loosu aana hosiisate. Hakkii saenna isliminna yaannohu Allah subhanahu wa ta'ala su'meho. Kunino manchunna Allaha woy Kaaliiqi mereero kalaqamawo salaameeti woy keereeti yaate. Mittu manchi Allahara subhanahu wa ta'ala hajajama woyte isinna manchu mereero kalaqamawo keereeti. Hakkii saeenano keere woy isliminna woy salaam yaannohu Allaha subhanahu wa ta'ala su'mubba giddo mitticho yaate. Woy wole doogonnino aye manchino ilaminohu isliminnu aanaati. Allaha hajajo aanaati. Isi fajjo ikkeenna ikkikkinni Allaha fajjonni ilaminoho yaate mittu mittunku manchi. Koye ikkino daafirano Allah subhanahu wa ta'ala soyinonsa nabiyyaate baalanti Addaaminni kayise jeefote nabiyyi soqqamaanchi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geeshsha noo nabiyyaate baalanti mitte sokkanni tidaggehu, iseno mitticho Magano magansi'ri, isira calla sagadi, wole maganna magansidhooti, wole magannano huuccidhooti yitanniti sokka sayissinohu. Hakkuyiraatino Quraanu giddo Allah subhanahu wa ta'ala babbaxxewo bayicho rosiisonkenna kuleyonke. Hakkuyi giddonni gama gama kikkisate geeshshira Allah subhanahu wa ta'ala togo yaanno: Inna diina indallahi l-islaam. Allahawa afanteyoti, Allah subhanahu wa ta'ala afanteyotinna egennanteyoti amma'no isliminnu ka'a wole dino. Wole amma'no horontanni Allah subhanahu wa ta'ala albaa daafanteyotinna dahaaranteyoteeti. Wole bayichono waman yabtaghi ghayra al-islami diina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allaha uyinota woy Allaha rosiisinota amadde yiinota amma'no agure kaeentinni isliminnu ka'a wole hasi'rawo, wole amma'no hasi'rawohura amma'nosi dahaarantawsi, isi kayinni jeefote kassartino mannootinniiti yaanno. Ikkina isliminnu amma'no baalanti nebiyyaate haadhe daggino sokkaati, baalante nebiyyaate abbitino amma'nooti. Kunino Addaaminni kayise Muhammad sallallahu alaihi wasallam geeshshaati. Konneno konnirano mittu mittunku manchi te anfe rosiisanna woy umisi aana umisi meessisinni afa hasiissawo. Hattono Quraanu giddono babbaxxewo bayicho kikkisanteoti Quraanu giddo kulantewo nebiyyaate lemiina onte ikkiturono, hakkurino babbaxxewo bayicho isliminnunni sokkeyonsa isliminnunni daggewo gede Allah subhanahu wa ta'ala mitte amma'no calla, mitto Magano magansidhawo gede, mittu Maganira calla sagaddawo gede, Kaaliiqa calla galaxxanna sagada isira calla huuccira hasiissawonsa gede kuliyonsata coyidhinoha Quraanu giddo babbaxxewo bayicho afi'neemmo yaate. Hakkuyi giddono lawishshaho gama gama kakkayisummoha ikkiro, Nabiyullahi Nuhi alayhi salaam togo yaanno: Umirtu an akuuna minal muslimiin, muslimootunni ikkammora, muslima ikkammora hajajamoommo yaanno. Allah subhanahu wa ta'ala hajajewoe. Allah subhanahu wa ta'ala iso calla magansi'rammora, ise mitticho Magano calla ammane isira calla sagadammora Allah subhanahu wa ta'ala hajajewoeti yaanno. Hakkii saenna Ibrahiminna Ismailino hattonni Rabbana waj'alna muslimeyni lak, Allaha'ya mooticha'ya muslimoota assinkeeti tawo. Kowiicho maati hasi'nohu? Muslimoota insa ikka hoggino daafira calla ikkikkinni ilantehuno muslimoota ikkiteeti. Hatte yannara keeshshitinohuno muslimoota ikkiteeti. Kayinnilla jeefote geeshsha isliminnu aana heedhe halaalaancho Maganu soyino sokkanni halaalu aana heedhe halaale hakkoye shokkitukki loossa heedhenni baxxa hasidhino daafira Allah subhanahu wa ta'ala lowohunni assite ka'eentinniiti huuccidhanno. Hattono Yaaqoobi oososira uyino hadarano hattonni Allah subhanahu wa ta'ala kulanke yaate Qur'aanu giddo togo yaanni wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu hadara uyino woyim wassa biha Ibrahimu Ibrahimira daggino wahye Allah subhanahu wa ta'ala wiinni oososirano hadara uyinoti sayisehu Yaaqoobino hattonni Ibrahimino Yaaqoobino sayisino sokka yaa baniyya inna Allaha istafa lakumu diina Allah subhanahu wa ta'ala ki'nera amma'no doorino'ne amma'no uyino'ne inna Allaha istafa lakumu diina fala tamutunna illa wa antum muslimun Allah ki'nera amma'no doorino'ne amma'no uyino'nena muslimoota ikkitine ikkinina reetinoonteeti yite ka'eentinni seejjo sayisino. Koye mitto Magano mitto wolqa'ne heeshsho'ne giddo mitticho Magano'ne sagaddinanni isira calla heeshshitinanni heedhine reeyye ikkinina ise koye isiliminnu gobba ikkitine ka'ineentinni reetinoontete sokka sayissino hadara uyitino yaate. Hattono Museno isiliminnu daafira duucha coyi'rino alba sa'inota maxaafa galabbantiro wongeelleno ikkito mazumure hattono oriiteno galabbantiranna galchiniro duucha afira dandiinanni Muse coyi'rinohu giddo. Kayinni Nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam aana Allah subhanahu wa ta'ala albaanni sa'ure qaagisiyosi giddonnino duuchareeti afi'nannihu. Hakkuyi giddonnino togooti yaannohu Muse fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin Allah subhanahu wa ta'ala aana irkidhe Allah subhanahu wa ta'ala aana irkidhe muslimoota ikkitinirooti yaanno. Duucha nebiyaateeti koyi daafira coyidhehu woleno kakkasate geeshshira gama la'nummoha ikkiro Yuusufi woy Yooseefi huuccattono togooti. Togo yaanniiti huuccirahu tawaffanii muslima wa alhiqnii bis-salihin muslima assite atera hajajamino mancho atera heeshshi yiino mancho atera calla sagadaoha taawottatenna wole wolootu mannooti eweloo ammane eweloora sagaditahura sagadakki mancho assite muslima calla assite shiie atera calla magansirahu mancho assite shiie yee kaentinni huucciro yaate. Hattono Nabiyullahi Iisa Iyesuus alayhi salaam duucha bayichooti koye isiliminnu daafira coyi'rinohu. Ledosi heedhannota hawaariyaate woshshe kaentinni xa'mi yannara tee asseemmo daawa aana Magano mitticho magansidhe Magano mitticho sagadde asseemmo doogo aana ayetiyya kaa'laehu ledo'ya ikkaahu ayetiyya yee xa'mita hawaariyaate woy saabootisi ledosi noo manni togooti yite coyidhannohu aamanna billahi wa ashhad bi anna muslimuun Allah subhanahu wa ta'ala ammannoommo mittichu Maganikkinni ammannoommo ate Magani ninkerano Maganonkeetina mittichu Magani ammannoommona atino ammantewore yite ka'eentinni farci'rinke ninke muslimootahotina yitaho. Isino Iyesuusi alayhi salaam higge xa'minisi yannara mannu dagge xa'mitusi yannara togo yaanniiti qolehu. Togo yaanniiti insara xawisinosi Israeelu ስማ ከሁሉ የምትበልጥ ትእዛዝ ይህች ናት። አንተም እግዚአብሔር አምላክህን በፍጹም ልብህ በፍጹም እግዚአብሔር አምላካችን አንድ ነው። አንተም እግዚአብሔር አምላክህን በፍጹም ልብህ፣ በፍጹም ነፍስህ፣ በፍጹም ሐሳብህ አምልክ የምትል ናት ትዬ ጮሬው ኮይቾኖም ያን ጮሬ ወተ እግዚአብሔር አምላካችን አንድ አምላክ ነው። ሀኪሳነ jeefote soqqamaanchi nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam dayi yannarano haare dayinoti sokka tenneeti. Mittu wo'munku manchi mitte lubboyi mittu wodaninni mittichu Kaaliiqisira calla sagadawo gedenna mitticho Kaaliiqasi calla galaxxawo gede Kaaliiqasi calla huuccirawo gedeeti haare dayinohu sallallahu alaihi wasallam. Koyinino hadiisunni coyi'ranni togo yaanno wal anbiyaa'u ikhwatun abnaa'u allaatin ummahatuhum shatta wa diinuhum waahid. Nebiyaatootu baalunku roduuwaho Addaaminni ka'e dagguti Museo Heenookioo baalunkunni Yesuus alayhi salaam baalunkunni anenni jammarre Allah subhanahu wa ta'ala soyennaha sokka adhe daggewo bannooti baalunku huwa nebiyaate baalunku roduuwaho roduuwaho baalunku kayinnilla anninsa mitto isino Aadami sirchinni anninsa mitto kowiicho hendeehu dimundeete maala sirchinsa amadante daggewohu sirchinsa baalunku Aadaminni amadame dayinokkihu dino. Yesuus alayhi salaam la'neemmoha ikkiro amasi iltewositi Aadaminni daggewote baalunku roduuwaho Aadami sirchi Aadami daggeworeeti. Diinensano mittichote disoorrantawote ewelo Budiizistete dinayite Hinduizimete dinayite kiristaanu togo togooti nayitichi dinoote hakkawote baalunku daggeehu mitticho Maganokki amma'ni mittichu Maganikkira sagaditaati tinino te'esaati anfayiti isliminnaho callahooti yino. Konnirano mittu mittunkunni tenne afe kaeentinni Allah subhanahu wa ta'ala magansiranna huuccira isira calla sagada hasiissawo insha Allahu ta'ala. Truly he is the one. He has no father or son. Truly he is the one. He has no father or son. Everything in creation was by him begun. Everything in creation was by him begun. With his infinite power, anything could be done. With his infinite power, anything could be done. Ask Allah for his pardon. Ask Allah for his pardon. And you'll enter the garden. Before him there were none, of partners he had none. Before him there were none, of partners he had none. He knows what is apparent and what is hidden. He knows what is apparent. Allah subhanahu wa ta'ala koye baalaante isira calla sagandenna iso calla magansi'neemmore Allah assonke. Konnirano Allah subhanahu wa ta'ala wole bayichono shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan walladhi awhayna ilayk wama wassayna bihi Ibrahim wa Musa. Allah subhanahu wa ta'ala togo yaano shara'a lakum min ad-din Allah subhanahu wa ta'ala doogo assi'o'ne amma'no uyino'ne amma'note dirano suwiseyo'ne maa wassa bihi Nuhan Nuhira dirriseyoonna Nuhira uyino doogo Nuhira doogo uyino amma'nonni hattono wallazi awhayna ilayk hattono atera ya Muhammad atera uyinoommonna suwinsoommo assinoommo diinenna amma'nonni yaano. Wama wassa bihi Ibrahim hattono tini Ibrahimirano Muserano sa'eyo sokkaati sa'eyo daggeyo sokkaatinna daggeyo doogooti mayitaye daggehu an aqimu diina wala tatafarraqu fihi. Allah subhanahu wa ta'ala amma'no uurrisse suwisse qaxxi assine amadde ise aaninnino babbaxxitinoonte bebbeehantinoonte yitawo. Allah subhanahu wa ta'ala coyi'rihu tee ani bire jammare kaentinni Addaaminni jammare Abrahaamira, Yisihaaqira, Nuuhira, Yaaqoobira, Ismaiilura, Museora, Iyesuusiura baalunkura uummo amma'no mittichote. Iseno ane mitticho magansidhe ane aanano wole guutisiissinoonte kottisiissinoonte yitawo amma'nooti. Koye ikkino daafira tee aanano babbaxxitinoonte beehantinoonte yaanno Allahu subhanahu wa ta'ala. Anfummontenni gede tee noommo yannara babbaddawurna bebbeekkaari batidhooti baalunkura xawo. Allah subhanahu wa ta'ala hajajanke babbaxxitinoonte bebbeehantinoonte yaannonkeha ikkiro kuni bebbeenkawonke mannooti ayeootironna bebbeekkara hasidhawori babbaddara hasidhawori ayeootironna mayira babbaddaworo mittu mittunku muslima ikkiwo manchira giddo gala hasiissawoti xa'mooti. Kuni manchi woy tini mannooti maa hasidheeti? Mayiraati babbaddahu? Mayiraati? Korkaatu maati? Kaimu maati? Mayinni ka'neeti? Mamira iillinaraati? Mayinniiti yaannoha mittu mittunku muslimaho yinayi manchi giddo gala hasiissawo xa'mooti. Qolama higano hasiissawo xa'mooti. Allah subhanahu wa ta'ala wole bayichon hajaja hajajewohu mittimma giddeeta assewo waajiba assewo assinayirichira baala diinete calla ikkikkinni loosi'nayi loosira hee'nayi heeshshora baalantenni mahabaraawete heeshshonna mitte ikkinayi gedeetiiti yaate. Konnirano duucha bayichooti coyi'reehu mittimmate daafira. Lawishshaho shiqisate geeshshira innamal mu'minuuna ikhwa mu'minootu Allah ammanteyo mannooti roduuwaho tiino Allah subhanahu wa ta'ala. Wole bayichono والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض meentu woy meya mu'minooti no hattono labballu mu'minooti ku'u ku'ii ledo baxillaanote ku'u ku'ii ledo roduuwaho ku'u ku'ii ledo fiixahooti Allah subhanahu wa ta'ala yino. Hattonni hajajo hajajayi togo diino wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah subhanahu wa ta'ala siiwo aana laa ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah Allah magansira hasiissahu halaalunni magansiranna sagada hasiissahu kaaliiqu kalaqeohu mitticho maganooti yitawo qaalcho aana baalunku amadamme babbaxxitinoonte wala tafarraqu. Tini Allah hajajooti hajajoote yaate babbaxxitinoonte yaanno yaate. Ikkina xaano kaasiissawo xa'mo wona alee kayisummontenni gede Allah mittimma hajajawoha ikkiro Allah mittumma gidde assiwoha ikkiro mittimma giwahu sheexaaneho mittimma giwahunna Allah hajajonni gargarahu sheexaane ikki geeshsha kuri mittimma hasidhawo mannu huntawo mannooti mittimma isiliminnu woy muslimootu mitte ikkitawokki gedenna mitte heedhawokki gede mitte loossakki gede babbaxxitahu sheexaanunniitinso maati yitawota mittu mittunku kayisanna isi umisinni dawara woy wolootuwiinni dawara hasiissawo xa'mooti. Koye ikkewo daafira no jeefotella yaate hasireemmohu Allah subhanahu wa ta'ala hajajehu mitte ikke mitte loosidhe mitte heedhe mitte magansidhe yee kaentinni salaata sagandayi woyteno jamamu sagandayi gede tsooma tsoommayi woyteno mitte tsoome mitte tirrayi gede hajji assinayi woyteno mitte assinayi gede mittu wodaninni mitte wolqanni mitte saate giddo mitticho magano subhanahu wa ta'ala magansi'nayi gede hajajewu mayye واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. الله سبحانه وتعالى قال لا إله إلا الله أنا أمدام بالكم استمتني بابتتنون تيكاينتين هجاجة كوي كودافرا الله سبحانه وتعالى تيهججو أنفك ننتني إسراء مغان سيدمورنا إسراء سغان ديموره إسراء هيشينيموره ينو تهججونسي وانشينيمانوتا الله سبحانه وتعالى أسأنك إن شاء الله تعالى. Ayirraddu macciishshaanonke tewo la'nanni hee'noommoti isliminnu amma'no heeshshoteno ikko jeejote ikkitanno amma'nooti. Isliminnu gara isliminnu huneetanna hajajo doogga amantisiinse la'nanni dangoommonkanni xaano albillittete seedinse ka'neentinni la'neemmohu Allah subhanahu wa ta'ala isliminnu albaanni amalsame dayinohanna dirrate inteho mule kalaqaminoha ikkikkinni albillicho jeejote geeshshano hee'raha manchi beettira kalaqamisinni amasi godowi giddo hee'reennanni hakkiinninni fule kaeentinni iilla hasiissaasihu jeennete woy giirate iilla geeshsha tenne uullarano ikko heeshshoteno ikko jeejote ikkitawo amma'no ikkiteota amasiinse la'neemmo. Hakkuyi gedensaanni Allah subhanahu wa ta'ala wole amma'nonni isliminna bade kaeentinni heeshshoteno jeejoteno ikka assiyosi richi giddonni albillitte inshallah la'neemmoha ikkawo. La'neemmorichi no diinul islam rabbaaniyya Allah subhanahu wa ta'ala aamaminoho wo'manka axxaqaalaleho uullate aana gatiseyosiri dino gateyori dino heeshshoteno ikko reyote aye yannarano manchu beettira hasiisawore manchi beettino sae pilaaneetootaho hasiisawore baalanka gamba asse kaeentinni worewonna rosiiseyo koyeno shumuuliyya yineemmohaati kisaenna insha allahu taala waaqe'iyya woyim noo yanna yannatenni baalatenni ikkaworicho giddosiiti amadeehu sokka daggeoti isliminnuyiti aalamiyyate bande ka'neentinni hakkuriine ka'neentinni worroyiri dino beenkoyiri dino hakki saenna yusrete yaate shaqqado aye manchirano dandaamawo garinna aye manchino dandaanno garinni magansirawo gede Allah subhanahu wa ta'ala balaxe afiyo daafira biddi biddi asse worewo dooggaati islim doogooti isliminnu yaate Allah subhanahu wa ta'ala koye isliminna suwisionke daafira hee'noommo yanna giddo baalanta unonke eltonni baalanta roorse unonketi isliminnu elto ikkitino daafira hee'noommo yanna giddo baalantenni Allah subhanahu wa ta'ala galaxxanna hiittoonni loonseemmoronna isliminnu maa yaannoro anfe loosate dodamanna mixira hasiissawonke insha Allahu ta'ala. Hee aleenni kakkayisummo bixxilloota Allah subhanahu wa ta'ala yeeha ikkiro daggawo lamalara kuriuu bixxilloota la'neemmoha ikkawo. Hakka geeshsha kayinni insha Allahu ta'ala macciishshine ani coyi'roommohunni ki'ne macciishshitinohunni rodii'yano mitteenni shiqinshoommohunni Allah subhanahu wa ta'ala horonsi'neemmo manna Allah assonke insha Allahu ta'ala. Ayirraddu DBU huuro boohaarshu qixxaawo macciishshaanonna harunsaano baalunku macciishshitinanni keeshshitinoonniti rosantino DBU huurora sa'a'ne boohaarshu qixxaawonkeeti. Ayirraddu macciishshaanonke techoo qixxaawo konne gumulantino. Dagganno lamalara wole togoo boohaarshu qixxaawonni xaandammo geeshsha keerunni yineemmo'neri qixxaawote qixxeessaano ani Muhabbi Huseenihonna Jaafir Tunsiisiyo. Daggaa lamalara wole togoo qixxaawonni xaandammo geeshsha keerunni yineemmo'ne. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.